Igama lami ngibongisisi ufunda eCape High School. Olet lami ngixela bani she's HIV positive when I was done at 10 go 2000. One kila xa ngixelela ngayo ngakhala ngicinge kuse bana ndiba kuthiba abantu abane-AIDS bayafa nonixela yebekuse oleta lami lizofa nami ndishiyeke ngena-oleta nakhala kodwa ezasikhathi mare wazama ukungixelela wangicacisela uba she's still gonna be alive and she's still gonna live for a long time and if ndiyamsupporta and nabantu abasecala kwakhe bayasupporta and uzohlala ixesha elide so mangabi nawari ngamanye amaxesha ndathula uba yoleza lami li-HIV positive but ndizame uzisa i-issue ye-HIV xa ndihleli namajita uba sithethe ngezi-HIV. Ngoku ubunge wandixelela uba umama wakho HIV positive ndothuka but zange ndifuna uba andibone uba ndothukile so ndaye ndayigcina pha ngaphakathi uba okay umama kabongo u-HIV positive mara ndazixelela uba umuntu HIV positive nam besendisoloko ndifuna uba ndibazi abantu aba-HIV positive bahlala kanjani then ndaye ndaqala ubukela le show kaSiyayinqoba ya then ndabona ke umama kabonge and uphila impilo yakhe e-right and u-healthy ufana nabanye abantu so ndatsho ndakwazi okay abantu aba-HIV nathi singakwazi uba siba-appreciate ngendlela abayiyo yabo. Mna bendingayazi uba umama kabongisisa u-HIV positive ndisanduyiva ngoku and xa ndifile better inside kuba umama kabongisisa u-HIV positive and bengayazi so ngoku ndiyayazi and I'm willing to support ubongisisa seca kwakhe ngawo maxesha onke. I wanted to tell him myself, look, this is the situation here, and yeah, imagine you are HIV positive, and I think as is that HIV, it's an sexually transmitted thing, so it's like I've been having sex and unprotected one. So that might be difficult, but I had to. Abanye abantu ngabaxeleli because abanye abantu abaninzi bayadiscriminate and abazinto nge-HIV and like ba umuntu une-HIV ba umuntu uzofa and they will make fun of you yonke loo nto. Nandiye ndicinge mhlawumbi into yoba like unazo i-basics kwinto HIV because ndambuza into yoba unayo into ayaziyo nge-HIV when I was disclosing to him. It was uyayazi HIV is that HIV AIDS and umuntu one-AIDS uyafa, and that's when I told him ntoba no mna andizofa asimntu wonke ofayo i-HIV. Okay, qala kwami ngixelele uba HIV positive. My first question was bawuzophila ixesha elingakanani nam and ugqirha uthe bawuzophila uzophila xa kutheni athi ba ilantu i-cure ye-AIDS ayikho and i-cure ye-AIDS kuba nguwe ube strong wena yourself and yeah. Igama lami ngibongisisi ufunda eCape High School. Olet lami ngixela bani she's HIV positive when I was done at 10 go 2000. One kila xa ngixelela ngayo ngakhala ngicinge kuse bana ndiba kuthiba abantu abane-AIDS bayafa nonixela yebekuse oleta lami lizofa nami ndishiyeke ngena-oleta nakhala kodwa ezasikhathi mare wazama ukungixelela wangicacisela uba she's still gonna be alive and she's still gonna live for a long time and if ndiyamsupporta and nabantu abasecala kwakhe bayasupporta and uzohlala ixesha elide so mangabi nawari.
ngamanye amaxesha ndathula uba yoleza lami li-HIV positive but ndizame ule uzisa i-issue ye-HIV xa ndihleli namajita uba sithethe ngeze-HIV. Ngokuya ubonge wandixelela uba umama wakho HIV positive ndothuka but zange ndifune uba andibone uba ndothukile, so ndaye ndayigcina pha ngaphakathi uba okay umama kabongo u-HIV positive mara ndazixelela uba umuntu HIV positive nam besendisoloko ndifuna uba ndibazi abantu aba-HIV positive bahlala kanjani. Then ndaye ndaqala ubukela le show kaSiyayinqoba ya, then ndabona ke umama kabongo and uphila impilo yakhe e-right and u-healthy ufana nabanye abantu, so ndatsho ndakwazi okay abantu aba-HIV nathi singakwazi uba siba-appreciate ngendlela abayiyo yabo. Mna bendingayazi uba umama kabongisisa u-HIV positive, ndisanduyiva ngoku and xa ndifile better inside kuba umama kabongisisa u-HIV positive and bengayazi, so ngoku ndiyayazi and I'm willing to ukusupport ubongisisa seca kwakhe ngawo maxesha onke. I wanted to tell him myself, look, this is the situation here, and yeah, kwangekho lula kwakunzima. Imagine uxelela umntana wakho into yoba you are HIV positive, and ezinye zezinto I think ezazisenza into yoba mayingabikho lula is that kaloku HIV it's an sexually transmitted thing, so uyabona ke ngathi ngoku it's like uxelela umntana wakho into yoba I've been having sex, and unprotected one. So that yenye izinto ezayenza into yoba mayibe difficult, but I had to. Abanye abantu angabaxeleli because abanye abantu abaninzi bayadiscriminate and abazi into nge-HIV and like ba umuntu une-HIV ba umuntu uzofa and they will make fun of you yonke loo nto. Nandiye ndicinge mhlawumbi into yoba like unazo i-basics kwinto HIV because ndambuza into yoba unayo into ayaziyo nge-HIV when I was disclosing to him. It was uyayazi HIV is that HIV AIDS and umuntu one-AIDS uyafa, and that's when I told him into yoba no mna andizofa asimntu wonke ofayo i-HIV. Okay, qala kwami ngixelele uba HIV positive. My first question was uba uzophila ixesha elingakanani nam, and ugqirha uthe uba uzophila uzophila xa kutheni, athi uba ilanto i-cure ye-AIDS ayikho, and i-cure ye-AIDS kuba nguwe ube strong wena yourself, and yeah.